sugo jotong ke tini video khaimani karon ka mono je sing tiprao to news nuguni tong ka je sing sar oji diploma buthar mani pula kha ang wan sugu tong je bo buibani buthar ka mother khai hinai badike nogo phaino buthar ka je news so pula nungmani mota ono nukha je news je aroni police rok rong manirok tei forenci manirok nai agui sorok nawi agui rong nai khlai oste ke obrei gite o bihik bo angke kubun jong hai tongo ke o bihik olo saiman kachi bihik se ubono o bwsaino mohai ne sabori chua gori oi khano oi mohai nogo tomu hamya tongo onyo chwla bai o chwla ni mung ke bishal tei bwrui hingke o sar ojit ni bihi o sar ojit ni bihi bwsaino chwago ne sabori rioui muthui se borok e bishal bai phone khlai borok nogo ganti nogo mohai tomo hamya tongo hingke bihik le tamoni bagui abo onyo chwla bai bo tongna naka hingke bo agi siyada bo hamjagui se tongo hingke tangui tabuk nung o sar ojit bai nung kaijagui tamo nukhung khawi agoi cherai khonai wngui pai cherai bo kotorma wngjai school o pori tongo tei nung bo bwrui kaisa bwrui amtui bai kheno nukhung khadoi tei nung tema chwla bai nung bai khe tongmani uansukha tabuk niji sakno majra mankha nalai nijini bwsaino bahai nung mohorke bui toi bwtharui nung bai khe acting khai tongo nung lengui se tongo nung haide lengri nung bai khe lengui tongsala chair o kwlai bui asukno romoi tongo nung asure acting kwrui bollywood ni hero actor actress rok ni acting asuk pono wngya na nini o acting no nugui bui jotono uanijaka nung bwrui tei tui nung bai khe amtui hagoi tongo nung chwla tei kisi bishal diploma nung bo uansukna nango nung bai khe kaisa nukhung khajagni a bwrui bai nung bai khe tongnana tangui tongnana hingke tei nung tamoni bagui o bwrui le nung tamoni bagui o chwla bai nung tongnana reason wngkha o bwrui bo kaisa obono chinal no aboni bagui bobo o chwla bai tongo bwthari paise nok ganti gate rok tokrubui paikha hinui sao nok dugar rok paikha hinui sao mane baithaka hinui sao already no saipaijak hingke nung nok dugar rok paikha hingke nung buithang nephrupnani nok ni je gate je dugar abole kaham khe se tong masa kini ongko no bui rong khablaha nono bui saimani se tongkha nono nungno khaio nini nogo le nung se tongo hingke o bishal le o bui le no nini bwsaino bahai khe nogo habui bwthari mannai ibo se kok khe haisi nung bahai khe kok no nung jotono sai tongsala kok no nung bahai khe jotono sai kaisa bwrui wngui uansukgo nukhung khanai bwrui se nok nukhung no kaham khe tisanai tisaya bwrui ni thani chi ang e chwla no kongma sai tongo tei bwrui rok si e society o chwla ni samung tangui charu o chwla samung tango haifano bwrui rang khatina wngthang rang puisa cherai nogo phwrungnani jekono nok nukhung tisanani nok nukhung no kotor khainani bwsaino hamya lama no thangmani no tubunani abo se bwrui rok ni nung le tamo wngkha bwrui ni wngmani tamo karon bwrui wngmani karon tamo nung khe tamo ulta se khai khe haida nung tabuk thangui jail o haching bwtui dal bwtui pathor rijak masa hinui jail o nung tongri jail o nung tamo khai tongnai hakor bisingo hapma hai khe tongo e chwla no bo sana muchungo bishal diploma no nung bo uansukri nung bo o jail 3-4 mas yogui tongo hinui tamo rang bai chutki khe phaimano hinui tamo uansukri
nung osok murder khaipai nung srapsap 3-4 mas tong yogi phani tawan sing bonai no umtino sing bonai no sabo tamkhe rangde phiyok beri iselan wanchuk smayang tongka ang tap sane borong asuk asuk beri titi de asuk hake chal hake nijini besani bethari mano mo kuno omo kuno ongka haida asuk 14-15 বছর ni sao je ni so abo asuk bosor tongi phaise je trai khonai ba si mo hai ngi ni jini bethano nungba awan sus pai nang habla cha nang ka hamya tamno ka ha ani ru to ka hamla khai to nungba afuru no butina na khala cha ni thainani lama phai to ka phai tong ni jini borok ngui beri titi nung obino so khan no so wan su yang ke nung ba ke hamya lama ri ke nung obo hai ke thanga tipra sarok ngke sing tipra sarok ngke sing tamkhe sini beri ingthung chelang thung drugs samani jaga lekha poriya tongmani jaga rang puisa kwrwi bial nokhuk kwrwi twijma nangya lama kwrwi current kwrwi singke oborong se chubanani nango borong khe tipra sa ungtutui se omo hai khaitong omo nungni tipra sa bwrwi rokni mwkhang songma klai khe nini bati tipra sa bwrwiya all tipra ni je borok tongnai je bwrwi ingthung chelang thung omo haino nung singno lai chimung siri rwo nung bwrwi titui nung mohai khaimani onek no chaya khaikha nung aboni bagwi nung tabuk no police rok mitlang khabolok police rok mitlangmani jail no danai jail o dakhe nung jail o dal bwtui ma chanai thangbwi koto warjaknai tei e chela no bo ang je naimwthang rok no sao je rom mitlang police rok no sao je chela no bo kwrak majra rinani majra kotor rinani je boni tipra o mohai rokni tamo majra kotor tong e majra kotor rinani bwrwi no bo mohai no same chela no je majra ro bwrwi no bo o majra no ma rinai ang borok no kobogo je borok obo hai majra kotor borok no rwani hinui tei boni cherai rok no onek khairokma sisa je mohai wngwi thangka parani borok rok no bo ang belai hambai maya pharo tamni himba omo hai kubui tei kubui kok no nutugui tiklainani tei borok je hamya logi ni tigi sapordui yawui kahamni tigi samani bagwi onek no parani borok hambai tei e cherai no bo naikolnani wngthung je nono bo je chugya boni je chugya wngtongmani bono chubanani wngthung tei bono sana muchungo je boni je bial wngtongmani o cherai ni tabuk omo hai situation o mohai rok no kisa ubunani bagwi ang tei tamo sachennai ani video aro no mwthangna hinui tongkha tamoni hingka tei sagani gol kwrwikha borokni morok mwtai rok ni gom sadona kwrwikha tei ang uansugo je borok no majra mohai kotor ditong tei jotono no dibor ni sari jotono no tei ani channel no subscribe khaidi tei video no naitongkhe like sajagwi tongkha comment khaidi like khaidi comment khai tapukdi borok hai borok rokni tongmung no nugui norok tamo comment khaini muchung comment khai sadi jotono no video tini orono situng.
narokbo comment o kaisa di tam kotor borokno majra rina mojo. Tei video aro nongka bye.